Den Här Schulte huet eng nei Gittar-Lesson iwwer Major Sweep Picking preparéiert an deenen eis erkläert wéi ee Major Triade ka spillen. Hola Guitaristas! Haut kënnt déi nächst Episod vum Guitar Workout, LGE fir den Uelzechtkanal. Déi leschte Kéier hat ech Äerch e Groove gewisen mat 4 Akkorden, Mi 7, Re 7 an dann déi nächst zwee Akkorden La 7 a Sol 7. Haut hunn ech Äerch e klengen Sweep Picking Exercice matbruet fir iwwert déi Akkordsuite ze spillen. An zwar benotze mer do d'Triaden vun den Akkorden, d'Majeur Triaden, also de Mi Majeur, dat ass dann deen hei, an de Re Majeur, En Toun méi déif. Deen hei Akkord kennt der, Ré Majeur gräift der bestëmmt ëmmer, ne? Just dass mer en hei net esou gräifen, mee mam éischte Fanger a mam zweeten. An de Mi d'selwecht. De Mi wär wéi wann ech dee Ré hei en Toun erop giff rutschen. Dann hunn ech mäi Mi. Dat Ganzt spillen ech mat Sweep-Technik. An hei op der Flipchart gesitt der den Uschlag. Dat geet also dräimol erof. An dann geet et erop hei, up, stroke, an ech maan e Pull off. An nees erof. Dat selwecht um Ré Majeur. Da geet et nees zeréck op Mi Majeur. A fir d'Saach méi interessant ze maan, spillen ech dann Zwee Renversementer, déi gesitt der hei. Fir de Ré spillen ech hei vum Grondtoun aus. An da ginn ech en Toun erop fir de Mi, dat selwecht, dat gesitt der hei. An da kombinéieren ech dat mateneen. Dat giff also esou goen. Wann ech elo dee ganzen Tour giff spillen, Mi, Ré, Mi, Ré, Mi, Ré, Mi, Ré. Fir déi zweet Akkorden, La 7 a Sol 7, spillt der genau dat selwecht, just dass der dat Ganzt eben op La a Sol transponéiert. Da sidd der hei uewen um néngte Bond fir de La, um siwente Bond fir de Sol, nees zeréck op den néngte Bond fir de La an dann déi zwee Renversementer och nees hei mam éischte Fanger um zéngte Bond an dono um zwieleften. Ech spillen iech dat och eng Kéier vir. Voilà, ech hunn éinescht d'Akkorden eng Kéier agespillt Mam Looper. Ech loossen dat elo lafen an da spillen ech deen heite Sweep driwwer. Here we go! An dann op La. Voilà, domadder kënnt Dir Iech amuséieren. Übt lues am Ufank mam Metronom Är Uschléi. Oder nach méi lues. A konzentréiert Äech op Är riets Hand. D'Voicings hei, déi gi jo, ne, där gesitt, déi sinn net all ze schwéier. Bon, hei muss ee vläit eng Kéier strecken, mee konzentréiert Iech op Är riets Hand, fir dee Sweep Picking ze léieren. Voilà, amuséiert Iech domadder, keep on sweeping a bis nächste Kéier. Ciao, ciao!